First of all, I want you to excuse me, I want to speak in Nuer. For those who do not speak Nuer. Malɛ ji̱ Bentiu. Malɛ ji̱ Bentiu. South Sudan weye. South Sudan weye. Ti gɔaa nɔ. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ jiök nan ci wi̱i̱ jiök kɔn wan mɛ kɔn diaal. Ca ruac ni ŋuan lat mi nan ko̱o̱k. Kä ca bi nyɔk lat bä governor kä dɔ̱ŋ ca lat ni kɔn i̱ ruac. Kɔn min go̱o̱r kɔn kɛ nhiam go̱o̱r kɔn bi dhɔran te mal. Mal mi wër thi̱n nɛ jɛn banɛ tin diaal go̱o̱r kɔn rɛy tëëkdan banɛ bi jɛ. Tɛ tha̱a̱ŋ a ti ca liŋ gɔaa mal. Mal cɛ lot ɣöö party ni mɛ kɛnɛ party ni mɛ. Mal lot ni ɣöö ŋiɛr i̱ Bentiu kärɔa. Bɛ te mal. Ɛ rɛy county ni Bentiu bä bɛ te mal. Ɛ rɛy payam ni Bentiu bä bɛ te mal. Mal mi wër thi̱n ɛ jɛn bi development go̱o̱r kɔnɛ. Banɛ kulɛ jɛn. Ko gari ci mari ci ran diɛn. Mi ran dhɔr diɛn ci ran thi luä. Kä dhɔr mɛn dägä. Kɔn banɛ kɔn te mal rɛy dhori kɔn na kɔn kɔrɔ. Banɛ kumɛ Junub ki banɛ kɛn kulɛ jiön na go̱o̱r nɛy mi go̱o̱r nɛy. Whether wä lat yɛ kä Bol Man kiɛ lat yɛ wäni kä ŋäc yɛ, kä ŋäc yɛ ɣöö rɔ dhɔrun dägä mäni rat yɛ thi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r bä. Cɛ bi ŋɔk ɣöö bɛ min kämɛ ji̱, bɛ käm ji̱. Bɛ min dee wula kɔn bä. Ama ci thilɛ rɛy Nuɔrä kɔra thilɛ rɛy Junub kɛɛliw bä. Kumi wä rɛy dhori kɔn bä. Mäni Junub rɔ diɛn. Go̱r wä bɛ tamal kɛɛliw. Ɛn tämɛ nɛn kɛ run diaal mi ci Junub cɛ kään thilɛ mal. Thilɛ development mi nɛn kɔn ɛn tämɛ gua̱thni diaal. Komi thilɛ mal pek kɛn mi Junub mäni pɛɛri diɛn bɛ thilɛ mal bä. Mi tɛɛri riɛk pɛɛri diɛn bä mäni pɛɛri diɛn bä bɛ tɛɛri riɛk bä. Go̱r wä kɔn diaal banɛ lät thi̱n kɔn diaal ni ji̱ rɔɔdu ni dhɔru yɛn gaatku yɛn ji̱ dhɔru. Ko̱ tɔ̱ wä kään ci kɔn lät. Kä ruacdɛ lat kɔn te ci wi̱cdɛ thi̱n. Ɛn duel gɔ̱r kɔn go̱o̱r kɔn ɛ banɛ täth ci kɔn ɛ bi nɔmɔ täth. Dup kɔn go̱o̱r ɛ banɛ lät ci kɔn ɛ bi nɔmɔ lät. Ɛ tɔ̱ mi go̱o̱r banɛ ŋa̱c ɛn tämɛ kɔn dee diaal te ni mɛ. Mi te duel gɔ̱r kä Bentiu. Kä te lät kä Bentiu. Te tha̱a̱ŋ ni ŋuan ti rɔ ci rɔ cieŋ kä Jubɛ. Ɛmɛ bä kun Jubɛ ni mɛ bä kɔn kä Jubɛ kɛ go̱o̱r ko̱o̱r nɛ bi la̱t kɛ go̱o̱r. Kiɛ dɔ̱ŋ banɛ te dödödiɛn banɛ wut bi ji̱. Tɔ̱rɔ kɛn go̱o̱r kɔn banɛ kap cuɔ̱ŋ canɛ banɛ ku loc dhɔran. Ɛn wee ran dhɔran jɛn wee development kuan go̱o̱r ji̱ banɛ wee naŋ dhɔran thɔŋ. Wi̱i̱ wä rɛy kɔn te bä tiɛw kɛɛliw. Tha̱a̱ŋ nath ni mɛ mi wi̱i̱ bɛ tiw niɛ dhɔrun mi ji̱n wi̱i̱ thi̱n yɛ wä jɛn yɛn duel ɛ bä ji̱ thi̱n cɛ lɔ da̱ŋ thilɛ. Kä kuɔr wä i̱ thi̱n bä ni tɛɛr kam ni nath bä tɛn ni thi̱n ni nyuur kɛn. Ɛ tɔ̱rɔ̱ wä käni kɔn lä thi̱n garɛ thil banɛ lo̱ŋ. Mäni Junub bä tɛn i̱ ta̱a̱m bä. Thil gua̱a̱m bä banɛ wä thi̱n. Ɛn kum ni diaal kiɛ dho̱r diaal thilɛ dhɔr mi la ta̱a̱ kɛn i̱ wä kiɛn garɛ. Ɛn ji̱ wä ni kɔn ɛ lɛp ɛn mɛ ni dhɛ mat kɔn mɛ ni dhɛ mat i̱ garɛ ca dhɔr ta̱a̱ kɛn. Mal mal ram muc na kun cakɛn banɛ kun dudiɛn ni mɔ biɛ rɔm la diɛn. Banɛ tɛmɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ canɛ cop kä stage mi jiääk kɔn Junub. Ci ma rin wär kɔnɔ ti Junub kɛ i̱ canɛ cop kuäm bɛy bɛy. Ɛn ɛn ɛŋɛn mɛ yio̱w diaal ti la ti thi̱n ti la ŋuan nɔmɔ yio̱w thi̱n. Ci wäk diaal la ta̱k kɔn i̱ thi̱n. Ci bɛn diaal la ta̱k kɔn i̱ thi̱n. Nɛmɛ yɛ cuk ni banɛ duɔth ni ba. Kä thil ran diɛn ni biɛm lat. Manɛ ma ci ben ba kɔn moc yio̱w ba kɔn moc ben. Ab lat kɛn biɛ lat ni kɔn. Ɛ nyɛn nɛn kɔn nɛmɛ mɛ ram mi ta̱a̱ jɛn nɛn la te yio̱w ŋuan. Rɛy dhɔru nɛmɛ tämɛ cɛ ŋuɔ̱t mi te yio̱w ŋuan. Mi te ram la te ɣɔk ti ŋuan nɛn nɛmɛ cɛ ŋuɔ̱t mi te ɣɔk ti ŋuan. Kä ɣöö bi yɔ̱ɔ̱c ɛ te wä ti yio̱w kiɛ bi te ɣɔk ti ŋuan bɛ te wä cio̱w ci na te mal. Mi ji̱ ben diw te mal kiɛ Nuɔr kɛ diw te mal kiɛ Junub kɛ diw te mal. Ɛ jɛn bi kul loc kä lät ni kut tëë la lät ni ŋuan. Ɛ jɛn tiɛw kul gɔ̱a̱k. Tha̱a̱ŋ na dian gaat kɔn naŋ ni ki East Africa wä gɔ̱r wun tämɛ thiɛw ɛ caŋ luɔc jɔw ni. Kɛ ɣöö thil yio̱w di jɛ ɣäkɛ. Tha̱a̱ŋ na ci raan jiɛn ci rɔ go̱r yio̱w tɔt ci lɛk ti mathä ni jiɛn wi̱i̱ rɔ di gɔ̱a̱r du du du. Du duel gɔ̱rä. Ɛn ɛmɛ ɛ tu duel gɔ̱rä kɛ ci yio̱w duel gɔ̱rä luäŋ ɛ yɔr piny. Ci kään thil ram mi ci luäŋ i̱ ciöt kä Jubɛ bi moc i̱ yio̱w kɛ ɣöö nɛy rɔ Jubɛ thil ram te yio̱w. So ni mi ɣöö bi yɛn ɛmɔ nyuuri ɣöö nɛ banɛ duɔl lat kɔn gɔ̱rä. A banɛ tuk kɛ ɣöö ci thanɛ täämal kam ni kɔn wee täämal bi ram mi pur bi ram mi lät kɛ lät ɛ mi lät business ɛ bɛ ku lät. Bi ku loc ciɛ mi tuk bi go̱o̱ri bi tääji. So bi naan ni lo̱ kɔn ɣöö gari. Tha̱a̱ŋ na ti ŋuan. Yɛ ti mar can rɔ däk kä jɔk politician ni. Ɛ wɛɛr a däk cieŋ ni ram ɛ nyuur na wän ɛmɛ. Bi cuɔ̱ŋ dɔŋ a run. Kɛ ni na rɔ bi wä mat wä mat tin thaap lar ji̱ ci nɛy mat thiaŋ. Bi luɔth kɛ tɛk ci lath wi̱i̱du ji̱n rɔ. Wun ni kuanɛ kuɔth. Ɛn ɛ te rum wäl thi̱n nɔmɛ jɛ kän thil ram mi luɔ̱ŋɛ thil ram mi thil mi no̱ŋɛ. Politician mi gak kärɔ̱diɛn päliɛ kɛ kä gak kɛn kärɔ̱. Ram mi gɔaa ji̱ mi bi nɛ ti duɔ̱ɔ̱r mi jiɔn ɛ di wä di wä di gɔaa kiɛ di nyuur wanɛ mɛ. Ɛ jɛ ram mi wi̱i̱ guɔ̱ɔ̱r. Ram mi jiɔn ji̱ mɔ weri ram kuro kueth di kuro niɛn kueth ran. Ca ram wä di gɔaa jiɔn yɛ kueth ji̱ mɛr ma. Ram puɔ̱ny di kueth jɛ ram mi gak jɛ. Cɛ nan ma nan rɛy ci ŋuɔ̱rä mi ci wun a rɛw ka la ka päl a ko̱r wi̱i̱ nyieny. Yɔ ya ram kɛn puɔ̱n yɔ ba jiök ya bi mi̱th kɛn. Ɛn ɣöö ɛn ɛn ɣöö yɛ bi ɣöö politician mi gam mi na rɛw wä kɛ nyieny ɛ ɣä gam. Ɛn ram ba jiök yɔ ben banɛ bi jiök nyuɔ̱n kɛn. Bi cɛ nan ba. So nɔmɔ tɛmɛ a lat bi nan ɛ Honorable Kow. Kɛ duŋ liɛth ɛn tekɛ Bentiu kiɛ duŋ wec rɔ. Ɛ wee mi tɛt ɛ Bentiu gari Bentiu rɔ ŋuɔt ni thilɛ bi ruɔt. Kä thilɛ dup jɛn na. Kɔn ci ciɛ kac dɔ mi jiɛn ni wi̱i̱ kä Bentiu bi jiɛn bi wäni kɛ Bargazal bi kuro jiɛn bi kuro Bentiu. Rɛy mi tiɛ wä thilɛ dɔpä. Kä wee yɛ tɛ ni ɛn kä Bentiu. Ɛ luɛŋ na ni ɛn kä Bentiu. Nɔmɔ bi go̱o̱r wä nɛ ŋa̱r banɛ län banɛ län thi̱n ci mar. Ɛ tɛk kɛ mi nyɔl la̱r kɔn politician ni bä. Raan wä lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ciɛ duer. Ɛ wä raar nɛ mɛ gar nɛ mɛ duer kä nɛ mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ duer. Tɛmɛ la nɛn i̱ wä lo̱k raan wä lat ɛ thuɔ̱k kɛ wä ba wä tɛɛr mi bi gaak kɛ wä lo̱k ɛ thuɔ̱k. Ɛ thuɔ̱k banɛ ku lat nɛy ŋa̱r. Okay. Kä ram mi dee gaak ɣɔɔ kɛ ɣöö lo̱k ɣöö lo̱k ba thuɔ̱k ba lat. Kä banɛ kum ku lat ni bä. Ku kum ɣöö ba rɔ ku canɛ jɔ̱ŋ ŋa̱a̱k ci nɛmɛ lat jɛk kɛ ɣöö bɛ ku lat ɛ gɔaa. Ni nyɛ ŋa̱a̱k go̱r. Okay, ku lat yɛ jɛk kä canɛ lat ji̱ ɣöö nɛmɛ jɛk ɛ män ɣöö banɛ bɛ ni yɛr kɔn diɛn. So nɔmɔ gari, ɛn ni guɛy, go̱r guɛy ɣöö thuɔ̱k banɛ lat. Go̱r ŋa̱a̱k bä. Canɛ cop ni gua̱a̱k mi jiääk mi ci ŋua̱a̱k diaal thuɔ̱k ti lat ni. Ɛn cɛ bä wä bär ci lɔc tɛɛth. Luɔr nanɛ canɛ luɔr i̱ governor kɔn diaal. Kä guɛy bä luɔr bä dɔ̱ŋ bä mal yuŋ naŋ kä Bentiu. Dɔ̱ŋ bä gak gak ni kam ni nath. Bä gi cuɔth ɛn diaal. Thank you.